Shiga ni hpe hkam madat nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning, Jun shata 27 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Waimaw ginra Hkatchu mare makau Chyang Hkang Pa 1 sun mayan kaw Jun 27 ya jahpawt manap daw, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai. Hkatchu mare kaw Chyang Hkang Pa maga de na shamu shamawt pru ai Myen hpyen gumshem dap hpung ni hte ginra kawan ai KIA Pawng-hpawm hpyen hpung ni hkying 2000 daram laja lana gasat gala majan byin ai lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap kaw nna, kaga hpyen karum ni mung du nga ai majaw, hpyen shamu shamawt ai lam dingyang bai galaw nga ai hte, KIA hpyen hpung ni hte mung ndai laman jahkring hkring ang katu gasat gala majan byin ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Hpakan Sengtawng mare kata, Jun shata 24 ya shani kaw na, shani shagu ngu na daram hpyen masa shuk shanut nga ai sha n-ga, Hpakan Tama Kawng kaw na sanat laknak kaba ni hkrum ra gap shadam ai majaw, Jun shata 27 ya shani du hkra rai yang, Sengtawng mare, Moshan mare, Lawnghkang mare, Hkanamu mare masha marai 12 daram, sanat kaba si kapaw hkra nna hkala hkrum ai lam ni byin hkrum nga ai re. Jun shata 27 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap hte masat jahku dap ba Pawng-hpawm hpyen hpung ni kawn, ginra kata shamu shamawt hkawm nga ai ten, ang katu gasat hkat ai lam nga ai re. KIA hpyen hpung ni kaw nna darung bawm jahkrat bun ai hta mung, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai lam nga ai re hpe na chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap maga na gaw Sengtawng, Hpaya Kung, Chyi Manaw ngu ai shara ni hta dap jung shara jahkrat lu hkra yaw sing shakut nga ai hte, Sengtawng mare hpe maden zing ka-up lu hkra shakut nna, Hpakan Tama Kawng hpe mung makawp maga, shim lam jaw lu hkra ngu shakut nga ai re lam, se ang ai salang ni tsun maram da ai re. Ya aten Myen hpyen gumshem dap kawn Sengtawng mare kata shara masum ram hta shara la shanu nga ai lam hte, shanhte maga na sum machyi wa ai lam ni nga yang, mung shawa ni hpe mara kata rim adup zingri ai lam ni, mare wan nat jahten ai lam ni galaw wa chye ai majaw, mung mare masha ni galoi mung sadi maja let hkawm sa na matu, se ang ai salang ni tsun sadi jaw nga dingyang rai nga ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga tang madun da ai. Putau Kawng Kahtawng mare kaw na dumsu ni kaw hpabaw ana hpan re n chye lu ai, hkum ting ahpye machit ai ana byin nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Ya na zawn dumsu kaw hpye machit wa ai gaw ndai laman sha byin wa ai rai nna, hpabaw ana re mung n chye lu shi ai majaw, gara hku tsi gawn lajang la na mung n chye rai, grai myit yak nga ai lam ginra masha langai tsun ai kawn chye lu ai. Dumsu kaw byin nga ai ana hpe dusat yam nga hkamja lam hte seng na yu gawn lajang ai uhpung ni de tsun shana da ai lam gaw nga sai rai tim, ya ten na masa hta hkan nna yak hkak na n lu du ai majaw, tinang chye ai lata hte mai byin ai hku tsi gawn lajang nga ai rai tim, mai wa ai lam n nga, lani hte lani grau grau she sawng wa ai masa re lam mung chye lu ai. Ndai zawn re byin ai lam gaw shawng ningnan lang mu ga ai ana rai nna, kaga dusat yam nga ni hkan, bai kap bra wa na hpe tsang ai hte masha kaw du hkra, kap hkrum wa na hpe mung, Kawng Kahtawng mare masha ni hkrit tsang nga ma ai lam shi sawk Amun tang madun da ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.